Ne razumijem. Bez obzira na svoj ponos, pristao si biti Babidijin sluga samo kako bi bio malo jači. Samo sam htio biti ono što sam bio prije! Samo sam htio biti hladnokrvni san kakav sam oduvijek bio! Onaj koji nije brinuo ni o čemu, samo da bude bolji od tebe! Bio sam nesretan, a nisam ni primijetio kako sam mirno biće postao, jer ste me pripitomili. Ja jednom samo sam imao obitelj. I više ništa nije bilo tako crno. Počeo mi se sviđati zemaljski život, život mira i blagostanja. Svejedno, bio sam spreman predati se Babidiju ako je to značilo da mogu opet biti svoj. A za rezultat nikad mi nije bilo bolje. To nije istina i ti to dobro znaš.